Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan aku, Evanda Finle. Aku sekarang lagi ada di tempat kerja, guys. Tapi semua belum, maksudnya belum standby di dalam tempat kerja karena mereka pada stuck di depan. Snow still so bad. I will show you. Okay. No. $35 though, man. Oh yeah, I should have just stayed home. Nah, lihat snownya tinggi. Tuh. Itu di sana ada apa? Pembersih snow truck still working. Nah, ini dia. Semua ketutup snow ya di tempat kerja. You need to walk in the snow to show how deep it is. Huh? You need to walk over there. Oh no, thank you. See how deep it is. No, thank you. You can sit. Look at in my knees. That come up to my hip. Oh my goodness. See, kita bisa lihat ya. Tuh, di sekarang apa namanya, truk pembersih snow sedang bekerja. Tapi orang-orang belum ada yang datang. Ini banyak, aku zoom ini apa namanya, mobil karyawan masih di jalan karena nggak bisa masuk ke parking lot. Snownya tinggi, maybe sekitar 30 sampai 35 cm, jadi nggak bisa. Tuh, semua jalan parking lot semua ketutup sama snow. Ya, kalian bisa lihat ya. Tuh, semua ketutup sama snow. Jadi tidak bisa, tidak ada akses untuk masuk mobil ke parking lot sampai dibersihkan sama truck the snow remove ya. Jadi masih nunggu yang lainnya datang ke tempat kerja. Jadi kita kayak belum mulai saat ini untuk mulai bekerja karena keadaan benar-benar yang sobat. Nah, ada employee yang baru datang, dia parking di luar dan jalan ke tempat kerja di sini. Ya, bisa dilihat itu. Tuh ya guys, ini keadaan di tempat aku kerja ya. Tuh, snownya masih banyak. Tuh. So, jadi tuh kita bisa lihat masih tinggi, masih sedengkul aku tuh, lihat ya. Tuh. Di sini juga apa namanya, material juga banyak snownya. Kita mau masuk ke dalam, gas. Siapa aja karyawan yang sudah datang, temanku yang sudah datang. Oke. Hai guys, jadi aku mau kasih tahu keadaan di luar. Biasanya kita start jam 6 pagi untuk kerja, tapi karena keadaan snow di luar sobat ya, jadi kita belum start kerja karena karyawan juga belum banyak yang datang ke sini. Jadi aku mau kasih tahu kalian. Nah guys, jadi pada parkirnya dipindahin ke belakang ya. Parking belakang ini, liatin mobil semua ada di sini. Karena parking lotnya tetap banyak snow. Tuh, jadi keadaan parking dialihkan ke belakang ya. Kita mau lihat ke depan gimana keadaannya ya.
Nah guys, aku sudah di luar. Aku mau lihat keadaan di luar bagaimana. Still banyak snow ya, tapi lumayan. Tidak seperti tadi pagi. Ini guys, keadaan sekarang guys. Tuh, Send you all home? udah mending. Nah, apa namanya, mobil satu-satu udah dipindahkan ke parking lot karena parking lot udah bersih sekarang. Dan senangnya juga udah nggak ada karena udah dibersihkan. Jadi sebagian mobil dari belakang pindah lagi ke parking lot sekarang ya guys. Ini keadaan yang sekarang guys ya. Ya, siang ini ya, lihat parking lotnya udah bersih, lumayan. Lihat. Tuh. Udah bersih dan sebagian mobil juga sudah pindah di sebelah sana. Hari ini juga ada apa namanya, ada matahari. Ada matahari juga hari ini. Jadi hari ini kembali normal ya guys. Tuh, nanti di jalan juga sudah kembali normal seperti biasa ya. Ini jalan ke rumah guys. Nah, kembali normal ya. Di jalan juga tidak seperti tadi pagi. Ini lebih baik dari tadi pagi ya. Tuh, sononya sudah dipinggirkan di jalan-jalan. Nah guys, ini apa namanya, daerah tempat tinggalku, depan rumah. Tuh, jalannya sudah apa namanya, sudah clear ya. Aspalnya sudah kelihatan, senonya sudah enggak ada, tidak ada yang menutupi jalan lagi. Senonya sudah dipinggirkan. Jadi senonya dipinggirkan seperti ini nih guys. Tuh. Nah, ini my driveway. Better daripada yesterday. Ya. Tuh. Jadi kita sudah kembali normal lagi. Tidak seperti kemarin. Alhamdulillah. Sudah ada bus juga, sudah beroperasi lagi busnya, nggak ada yang stuck lagi ya. Nah guys, aku sudah sampai rumah, sudah dijemput sama bojo buleku tuh. There he is. Dan semua kembali normal seperti biasa, walaupun masih banyak snow, tapi snow di pinggir ya, tidak di jalan raya dan tidak menutupi jalan raya lagi. Dan bus sudah kembali seperti biasanya. Nah itu guys, terima kasih yang sudah setia mengikuti aku dari pagi sampai siang hari ini. Jangan lupa subscribe, like, dan komennya. Kita ketemu lagi di waktu yang berbeda. Waalaikumsalam.